Adissiatz a totes, benvenguts dins Viure au País, lo magazine occitan. Uèi es dins Cantal. Mai precisament, anam passar l'emission tota a Auriá. Cantal, quò's lo nòrd non pas d'Occitània, mas de Lengadòc. Evra, a Auriá, sèm pas encara en Auvèrnha. Las administracions escotan rarament la lingüistica. Aqueu país rurau es conegut a travèrs sa musica tradicionala que se menèt dins França tota, la cabreta, mas tanben l'acordeon, coma aqueu d'Arvei Capèl, e de figuras de la cultura occitana, per exemple, la contaira Teresa Canet. I aviá Pipeta que cercava del trabalh. Alèra Pipeta l'anèt trobar. Quò sètz lo boriaire de Piquet? Sai ieu, pas question de salari. La lenga, puslèu mantenguda pendent longtemps, patís aicí de manca d'ensenhament. Çaquelà, a Auriá anirem a la Calandreta del Bernhat, qu'a de succès, los efectius progrèsson cada an. Figura militanta dempuèi un quarantenat d'ans, Bernat Giacomo nos parlarà, eu, de collectatge. E puèi, anirem a l'Ostal del Telh, lo luòc de la cultura d'òc dins la vila, que recampa mediatèca, librariá e un detzenat d'associacions que prepausan notadament de corses de lenga o de dança. Es lo mediator culturau de l'Ostal del Telh, Florence Pons, que nos servirà de guide pendent tota l'emission. Lo retrobam au licèu Sant Guirau, ont l'an passat montèt un projècte amé d'estudiants en grafisme e lo plastician Jean-Carles Couder. Expausèron de serigrafias dins las carrièras d'Auriá, realizadas amé lor professor. C'était un peu inscrit dans la tradition des affiches revendicatives qu'on a pu voir en mai 68 ou autour des luttes du Larzac. Donc sérigraphie, une couleur, gros lettrage, visuel hyper, hyper simple et un peu percutant, mais la demande, c'était de le réactualiser avec des thématiques d'aujourd'hui susceptibles de toucher nos élèves, quoi, une nouvelle génération. Ce sont eux qui ont choisi pour chaque affiche, pour leur affiche, de quoi ils allaient parler. Voilà, c'est eux qui ont choisi la thématique, le message, qui ont essayé de le mettre en image, et avec l'aide du coup de Florent, puis de l'équipe de l'Ostal del Telh pour traduire les slogans en occitan. Du coup, c'était une vraie collaboration, deux univers qui finalement se rencontrent assez bien. I a quand même mantunas tematicas coma aquò que vos avètz notat present dins aquela generacion e con aqueles joves. Ouais, l'avèm vist, mas lor avèm pas res donat coma dralha. Songuèt que se son virats cap a l'ecologia, ouais, l'ecologia, violéncia sexista, quoi, aquò que se destaca lo mai, e après, siam dins lo contèxte de la reforma de retraite, donc i aviá quauque causa a l'entorn de la retirada, la retirada a 100 ans, un pauc ironica, i aviá tot aquò, aquela consciéncia sociala. Quicòm sus les mèdias, tanben la concentracion mediatica. E es una volontat de l'Ostal del Telh e teuna de, ben, sortir un pauc la lenga, la cultura, per la faire partatjar a de joves e la placardar per carrièras, tanben. De segur, i a aquela idèia de mostrar la lenga, de faire descubrir, en fait, la lenga e la cultura a de joves que, belèu, que an pas agut l'astre de conéisser l'existéncia de l'occitan. E i a tanben aquela idèia de lor mostrar e de mostrar al monde que quò pòt servir a mai d'una causa, la lenga. Podèm cantar, podèm faire tot plen de causas e podèm tanben reivindicar, coma se fasiá sul Larzac, e se pòt faire a l'ora d'ara enquèra ambe de tematicas actualas. Shamba damba. Shamba damba. Shamba da mamba damba gamba. Damba gamba. Yamba da lamba lamba jigamba gamba. Voice cracking. Yabu? E amé lo monde dau licèu aicí, doncas, fasètz mantun projècte, en realitat n'i a un cada an. Ouais, ouais, gaireben cada an, quand i a la possibilitat, l'idèia, fasèm de projèctes, aquí acabam de rodar de faussas publicitats ambe le BTS Com del licèu, de faussas publicitats sus l'Ostau del Telh, per l'Ostau del Telh, sus de legendas del Cantau, de faussas legendas, de publicitats risolièras, que. Ouais. Risolièra. Ouais. Bon, dins çò que sabèm, coneissèm quand venèm a Auriac, parlam sovent dau freg. Eh ben, ouais, se ditz que fa freg, mas bon, cau venir per veire. En tot cas, agachatz justament la publicitat del freg. La légende raconte que le vrai Cantalou se distingue par son aptitude à résister au froid. À l'image de Thomas, influenceur et zoothérapeute, vivant sur le versant est du Puy Mary. Hey, tu veux connaître le secret pour être le meilleur Cantalou ? Pour cela, rien de plus simple. Première étape, il faut être poteau avec le froid. Tu dois le dompter pour en faire ton allié. Ensuite, il ne faut pas avoir peur de la neige. Oui, j'ai oublié de te le dire, mais il neige tout le temps ici, c'est aberrant. Et pour adopter le style made in Cantal, évite les 20 couches de vêtements. Déjà, c'est ridicule, et en plus, ça casse complètement le style Cantalou. Comprendo, mec ? Merci Thomas. Mais si vous craignez le froid, vous pouvez aussi approfondir votre connaissance du Cantal à l'Ostal del Telh, où les salles de cours sont à des températures tout à fait satisfaisantes. L'ivèrn, i a la nèu. La nèu. Bonjour Thomas. Bonjour Thomas. Wow. Que fa caud aquí. Que fa caud aquí. Allez, as comprés de qué te cau faire? Là, on entre dans la bataille éternelle de l'occitan. Est-il compris d'un coin à l'autre de l'Auvergne ? Ben, je crois que si nous nous battons pour une langue qui veut absolument se développer, c'est parce que justement nous sommes certains qu'on peut se comprendre d'une région à l'autre. Dempuèi mai de 40 ans, una cara de l'occitanisme de Cantau es un marselhés. Bernat Giacomo venguèt per son mestièr, adoptèt lo país e i investiguèt tot son testarditge per l'animar. A l'IEO, a Calandreta, au CFPO d'Auvèrnha o dins la cooperativa artistica Sirventés que creèt. Ara, produsís tanben de vidèos de collectatge. Alara, aicí sèm a Calandreta, mas pas sonque. La Cloqueta. Aicí es la Cloqueta, es una maison de culturas occitanas, coma dison, es a dire un luòc per permetre la transmission de la lenga e de la cultura occitana a la joinessa e als enfants. E ben alara, precisament, de qué es la situacion de la lenga en Carladés, dins Cantal, en general? D'un biais general, la lenga aicí es enquèra fòrça practicada, mas a fach un gròs recul dempuèi 30 o 40, dempuèi 40 ans que soi aicí, mai, ai ben vist que la lenga aviá perdut de sa practica. Sèm dins un luòc qu'aviá gardat la lenga d'un biais un pauc passiu. E donc, tot çò que nautres avèm de faire aicí es de mostrar que i a una modernitat, que i a una pertinéncia actuala a la lenga e a la cultura occitana. Es per aquò que, per exemple, dins li vidèos que fasèm, ensajam de mostrar tanben de còps de causas que son utilas a la societat d'ara. Per exemple, avèm trabalhat amb qualqu'un sus cossí lo monde fasiá la gestion de l'aiga en montanha, en dire que, belèu, aquel biais aviá un interès per uèi, dins lo debat sus li bacinas. Cossí un quicòm qu'èra dins la tradicion, qu'èra dins lo biais de far, podiá aver un interès actualament. Aquò que volián dire, que dempièi aqueste matin parlam de l'aiga. Dison que caliá gardar l'aiga. Veiquí qu'es un exemple de quò que caliá faire. Aquestes d'aquí, au mens, entretenon la peishèira e an de l'aiga jusqu'a lor montanha. I a mai de 8000 vistas sus aquela cadena YouTube, perque avèm metut aquò sus una cadena, e donc, quò dona espèr, finalament, que aquò servís a quicòm. E d'alhors, pel moment, i a 27 vidèos, e n'i aurà una quarantena o belèu mai dins quauques meses, perque sèm enquèra a acabar de li montar, de li metre en linha. A la Calandreta d'Auriá, 24 escolans son repartits en doas classas, l'una de mairala, l'autra de primària. Lo Club de Cinc es una seria de libres que parla de quatre cosins o cosinas que viscon de las aventuras. La directritz de la Calandreta es una jova regenta en carga de la mairala, Delfina Bruel. Fa mai de 20 ans qu'existís l'escòla e aquesta annada, enfin, acabam de mudar. E vertadièrament, la mudason faguèt de la publicitat, vam dire, per l'escòla. E dempuèi aquesta annada, i a bèlcòp mai de demandas. Après, ieu soi a l'escòla pas que dempuèi 3 ans, donc ai pas la visibilitat enòrma, mas vese que quò ven plan. Avèm mème d'escolans que venon de luènh, que fan 30 minutas de rota per venir cada jorn. Mas qu'es la sola escòla immersiva, i a pas de prepausicion d'educacion nacionala, d'escòla bilingua, donc i a pas que la Calandreta del Vernhat per aquesta òfra. Ouais. E per tot lo departament, per... Per tot lo departament. E mème a nivèl collègi, per la seguida, per exemple, i a d'opcions al collègi, mas i a pas vertadièrament de prepausicion pels calandrons que sortisson d'aquí. Auèi, dins Viure al país, Vos presentam la cronica Lo mot, e lo mot del jorn es: la vida! Oh, i a una mirga! Una mirga! Al fòc de las mirgas! Nos manjaràn pas pas las mirgas, quò segur. Lo mot! Una mirga! Mès non, quò's pas una mirga vertadièra, quò's una mirga d'ordinador. Una mirga! Una mirga es un pichon animau que visca dins los ostaus o defòra. Ieu n'ai una chas ieu, e quò's pas una blaga. La mirga es un mamifèr. Son nom latin es Mus musculus. I a tanben la mirga de l'ordenador. Es en plastic e sèrv per se passejar sus l'ecran. Clic, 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 clic. Ieu ai pas paur d'aquela mirga. Tot lo monde dins la cort son al cat e a las mirgas. Al cat! Tè, mirga, te balhi ma dent, balha-me 10 balas. Mès de qu'es aquò? Ben, 10 balas. Bye, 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 ma mirgueta. Bye, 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 ta maga. Quand sortirà la mirgueta, lo cat i serà pas. Raymond! Oui? Passarai dimècres, 6 oras e mièja. 6 oras e mièja? Oui. Oui, d'acòrdi. Direccion ara l'exterior de la vila d'Auriá, a l'Ostal del Telh, una institucion que recampa de desenadas d'associacions e dins un país de literatura per trobar de classics coma Arsèni Vermenosa, d'autors actuaus coma Feliç Daval, i a una mediatèca mai una librariá, l'Ostal del Libre, que fa tanben editor. Avèm editat tanben de romans, de reviradas. Ah. Ouais, un classic aquí. Ah, un classic bèl. Es en occitan de Velai. E sul siti avètz quant de visitas al mes? E ben, es pas de bon creire, hein, a l'entorn de 200 000. E sus l'airal occitan, ne fa segurament lo primièr, eh? Mai luènh, hein, qu'avèm de practicas tanben als Estats Units, al Japon, me soi totjorn demandada quau, amb un nom japonés, podiá me comandar la Bibla en occitan. Es aquò, se faguèt, hein. Florence Pons trabalha a l'Ostal del Telh dempuèi 3 ans. Es eu que fa sovent lo ligam entre las associacions, qu'organiza d'eveniments o de partenariats. La tòca finala es de far venir lo pus de monde possible a la cultura d'òc. E nos vaquí dins una chiminèia. Una chiminèia, mas la chiminèia de l'Ostal del Telh. Donc, qu'ei un bastiment metut a la disposicion de las associacions occitanas per la vila d'Orlhac dempuèi 5 ans agara. E aquò fa, ouais, donc un punt de repère per lo monde de Cantau que vorrián s'entresenhar sus la cultura occitana. E dins la programacion, dins la sason del Telh que fasètz, i a tanben de cartas blancas prepausadas a d'artistes que venon d'Occitània tota. Ouais, aquò qu'ei una volontat, pichon a pichon, en discutir dins la comission animacion, nos sèm entrachats que quò seriá pas mau de, per trabalhar en priondor sus una tematica, ben, justament de tematizar una sason. La sason que ven, quò serà puslèu sus lo teatre occitan, amb la companhiá La Fabrique Sauvage. Donc aquò nos permet de faire, de representar, de faire, de mostrar lo trabalh d'aquestes artistes, mai de tanben les faire trabalhar de mediacion amb de joves, amb de publics diferents, per anar dins des endrechs que avèm un pauc doblidat que l'occitan podiá anar, benlèu. La légende raconte que pour parler parfaitement le patois du Cantal, il faut manger 12 tripoux par jour jusqu'à l'âge de 12 ans. Certains parlent de 13 ans, d'autres 16 ans. Alors qu'il suffit d'aller à l'Ostal del Telh et de rencontrer Florent, qui est lui-même un amateur de tripoux. Et Florent se fera une joie de vous partager tout ce qu'il sait de la belle langue occitane du Cantal. Qui c'est qui se lance ? Ouais. Bonjour, ieu m'apèle Clarisse. Avèm trabalhat amb una classa de BTS Com del licèu Sant Guirau e per escriure de scenarios, lor avèm fach un pauc una comanda en tant que Ostau del Telh, vos cau faire de publicitat per l'occitan, la cultura o la lenga occitana de Cantau. Un bon biais per faire venir de monde es de prepausar musica, amé de festenaus coma aqueu de deman e passat-deman au mes de mai a Vic sus Sèrre e amé de corses de dança. Bon, ben, vesèm que i a lo balèt aicí a l'Ostal del Telh. Es un talhièr, un talhièr, oui, oui, un talhièr per aprene la dança. E ben, justament, dins Cantal es una activitat plan presenta, la dança tradicionala. Oh, i a mai de talhièrs dins lo departament, es ambe l'associacion CDMDT del Cantau, e donc aquí se debana cada divendres, e particularament a la debuta del mes. E là, se pòt aprene la dança, se pòt tanben aprene la musica? La musica ambe una autra associacion que acampa, e la musica, la cabreta, l'acordeon diatonic e lo violon, mai o mens, mais bon, los instruments, e la vièla, la vièla a ròda tanben. Allez, en couple, on l'a déjà vu, donc. Bon, ben, nautres anam clavar ara l'emission de Viure al País, perque, bon, la nuèch tombèt e puèi anam dançar un pauc. Adissiatz a totes.